Tom no lawv tsuj tau tuaj. Cov phooj ywg saib peb tus yawm yij haus yeeb. Los twg li os. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg leej hlob tus yau tsis hais cov nyob deb nyob ze sawv daws. Zoo siab uas hnub no kuv rov tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum huab cua no. Hnub no ces kuv yuav mus pab tus dab laug lawv no, lawv rooj tshoob ces mus pab lawv ua nqaij noj ces kuv ho yuav mus thaij thiab mus xam phaj nrog tej yawm yij dab laug tej neej tej tsav rau peb sawv daws tau saib me ntsis ces kuv ho yuav los yees me ntsis duab rau peb sawv daws tau saib ne yom. Ces thov caw nej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg uas nej ho pab caum thiab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube na yom. Ces kuv yuav los thaij li uas lawv tej tog vaj tog tsev lossis yog tias tej tsev noj tshoob nyob rau peb Nyab Laj teb no. Nyob rau ntawm lub tsev no ces lawv nyiam qhov nyiam thauj tuaj pib tau no ces peb npaj li no tam sim no ces yuav mus ua nqaij ua zaub mov noj cov phooj ywg. Noj zoo ntsis xwb cov nqaij nyoos xwb. Los mas. Dag, koj tsis tau siav. Ua cas nej tsis los noj ne Tsab? Nej tsis los noj nqaij nyoos ne? Tes ntshe puab tsis nqa no. Nej tau noj nyuj mis os. Tsis noj tsis. Nyoos nyoos. Kuv twb thaij tau. Koj ces yij lam noj taub nyuj nyoos mas. Tham tsi, tham los nrog yog mas qw. Tub. No pem tsis faib peb li mas. Cov quav iab ko tas nej tau ua. Ces thab pom li neeb. Muab luv tau ib pliag. Koj ncig saum rooj, koj ncig saum rooj, ob tug hlawv ho. Saib lawv haus yeeb. Saib haus yeeb zoo tshaj li, saib kiag li. Los ces tuaj kaus. Lub ntev ntev koj ntshe koj nqus ntshe koj twb tas pa tsis los. Cov phooj ywg sawv daws saib, ob tug txiv ntxawm no nws haus yeeb na. Cov phooj ywg los sis tsoom saib sawv daws peb los ua kev lom zem ib pliag nrog kuv na yom. Peb los saib tus txiv hlob no haus yeeb, lawv yeeb thooj tsis tau pom dua ib zaug li na, ntawd mas ib dag ntau. Txij nkaus koj caj dab tiag li os, koj muab txheem ntse ntse, lawv koj txhais ko taw mas txij nkaus koj taub hau li lawm. Haus xwb, haus ib kab. Nab npawg, los tuav tau kuv hlawv tso yawm txiv haus. Kuv hlawv tso yawm txiv haus na. Vauv hlawv yeeb tso yawm txiv haus ib kab. Qab tsis qab li, qab tshaj li, tsis ua cov neeg li ho lub peb xwb no. Ib lo lus tua ib. Leej twg haus ces los haus, tsis haus ces peb tau xwb tes haus ntawd. Kuv sim haus ib yam li uas kuv haus kuv saib na. Tus tsau ne. Pom lawm. Ua haus yeeb hiam ntais. Los no lawv tu koj Koj sawv, koj txhob nyob ko, tshee li tsis koj. Vauv hlawv yeeb rau yawm txiv haus. Yij Neej, koj kuaj koj luag luag koj tsis loj. Ib phom no pag nrog hawv vam vau tig hauv. Tsoom phooj tsoom ywg leej hlob tus yau sawv daws los nrog peb noj mov ua ke na. Tam no peb twb rau tau mov noj lawm ces lawv twb noj ua ntej lawm na, tshuav kuv, kuv tsis tau noj los kuv yaum nej sawv daws ho los nrog peb noj mov ua ke os. Nej noj mov puas qab thiab os? Thaij nej ib pliag na. Pem no ces yog ob peb txiv tuam meej koob lwm meej koob na. No ces peb ua txiv tuam meej koob lwm meej koob tsaug ces peb tag kis ces peb cuab noj mov, kwv tij neej tsa tuaj peb tseem noj mov los ua si li nej tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo nej lub tsev sawv daws na. Kom tag mus thaij peb tus duab coj mus rau. Zoo kawg mas. Tsaug nej tus txiv tus meej koob li meej koob na. Peb lub sij hawm ntev ntev thiab los nej txhob xav li cas txhob tu siab na. Nyob zoo nej lub tsum sawv daws na. Yeej neb pliag. Nej tsum no yog nej cov ntseeg Yexus puas yog? Nej haus nej qab zib puas yog? Nyob ua ke los kuj tau. Ntseeg tsis ntseeg los peb tsis qhov tsis tseem ceeb na yom. Peb noj zaub mov yooj yim li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, caw nej sawv daws ho nrog peb noj ua ke thiab. Hmo no yog peb cov tuaj ua num ua ntej xwb na, ces peb ho mus saib cov poj niam lawv noj nqaij noj mov nyob rau tom nraum zoov. Cov poj niam noj nyob rau tom no na. Thaij nej ib pliag na. Nyob zoo nej lub tsum sawv daws. Nyob zoo rau nej lub tsum tom koj na. Nej puas hu peb nrog nej noj na? Nej noj nqaij dab tsi xwb? Qab kawg li yom. Tsoom saib sawv daws los nrog peb noj ua ke lom zem nyob rau hmo no na. Koj niam, koj puas leej twg tus me ntxim ntxim hlub koj na? Hais lus seb. Hais lus. Nyob zoo me tub. Koj yog leej twg tus me tub no? Peb los sib ntsib li no xwb nawb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, peb mam ho sib ntsib dua nyob rau tag kis uas yuav caw cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws tuaj koom kev lom zem, tuaj koom peb lub rooj tshoob nyob rau tag kis, peb ho sib ntsib dua rau tag kis ntawd. Ua tsaug rau nej sawv daws tseem txhawb nqa kuv thiab.